Li sinûrê qeza Amêdiyê çendîn cihên balkêşên geşt û guzarî hene ku serenca zorbeya geştyaran bi xwe radikêşît. Yek ji cihên balkêşên geştyarî şikefta Înişk e ku dikevîte ser bi nahiya Sersinkê. Ji ber ciwaniya nava şikeftê de salane hejmareka zora geştyaran ji hemî bajêrên navxwe yên Iraqê seredana evî cihî dikin û dema digihine nava şikeftê zorbeya geştyaran demê xwe bi sema dîlanê derbas dikin. Ve geştyaran daye diyarkirin ku ji egerê ciwaniya siruştê deverê û keşûhewayê dilveker û aram pal dayne ku seredana evan ciha bikin. والله ما شاء الله الصلاة على محمد، يعني اجواء جدا جميله وحلوه، واللي يجي هنا يرتاح نفسيا، يعني الخدمات متوفره، النظافه متهيئه، الامان موجود، نعمه من رب العالمين، اجواء خلابه، مناظر حلوه، وكلش حلو ممتعه، الواحد يرتاح نفسيا من امور بيش مكانات يعني. السياحه بالشمال جدا جدا بديعه، اجواء حلوه، طبيعه حلوه، امان، نظافه، الناس يقدرون ويحبون ويحترمون السائح اللي يجيهم، حقيقه فد شيء رائع ونفتخر به انه احنا بشمالنا الحبيب انه هيك اجواء حلوه وهيك ناس طيبين. طبعا دهوك اول مره ازورها، كلش حلوه، المكانات الموجوده جدا جميله، مهتمين بالنظافه ومهتمين يعني بامور السائح، شيء كلش حلو، بالاضافه الى جوها، جوها تكون لطيف، درجات الحراره حلوه، الحمد لله والشكر. Rêveberê şikefta Înişkê ji dete diyar kirin ku roj bo roj rêja geştyaran berev zêdebûnê diçîtin di ev sala de. Bi rastî ev sala heke em beraber bikin digel par û pêrar de, taybetî par em şên bêjin ta radeyekê baştir e, çunku piştî ew êşa korona berf dîmahîk naçît bes kêmtir e, em şên bêjin ki xelekê qesta erdê geşt û guzarî dike, tu rastî jî em hez kin ew xelkê tête vêre bêgiriyê birînmayê tenduristî biketin da ku xelkekê dît û jî vî tiştî neketin. Bo dîtina nava şikefta Înişkê û xwarina serenca zorbeya geştyaran bi xwe rakêşaye. Lewra bûye paldar ku xizmetguzarî li vê şikeftê bo geştyaran zêdetir lê bê da ku ev rêjeya geştyaran berev zêdebûnê biçît. Esam Abdurrahman, Badînan. Şikefta Înişkê ser bi nahiya Sersinkê.